Ito na to, Tan, ha? Bilis, bilis. So, Oh, sa'yo wala. bantay. Aya. So, Iya. ayaw mo? Oh. All one na. All one na. Ay, 1-0 ah. Wow. Wala. Wala. Shhh, balis dyan, Pikoy! Ano naman? Eh, tabi, tabi. All one. Bilis, bilis! Yeah. Hindi aking bola. Ay, just pula. Bilis. Ano sa'yo to? Bantay. Uy, Saglit, may ganito na lang katong sagad ah. hindi, pahiga mo. Yay, tara. Para kita. Bantay. Uy. Pasok. Iya. Betul. Betul. Ikaw na, miss mo na. Bantay na to. 1-0 ah. Ay ano, 2-1 pala. Ako 1, ay ako 2. Alis yan, bebe. O, bebe. Kajis bola. Uy, kajis bola. Oh. Pasok. Kajis bola. Ano bilis? Tara. Hirap na. Oh. Uy, iwan. Uy. Three points. Masuk. Sheesh. Oh, shoot. 3-1 ah. 3-1, doon ka na. Uy, 3-2. Ay, 3 ba? Basketball ha. Pasok. 4-2. Wala, bola mo. 4-2. Kajis bola. Oh. Wala. Bilis bola. Ay, joke. Alay, bola. Labas yan ah. Oh, yamo ka. Bola mo itan. Kajis naman. So, oh. Itan, highlights, Tan. Highlights. Itan, pasa, Itan. Highlights, pasa. Uy. Pa. Oh. Highlights. Itan, highlights. Tapos dyan. Uy, isa pa. Pasok. Boom, pasok. Ano naman? O, sita naman, highlights. Doon ka. Babantay ako. Uy! Ako naman, isa pa. Isa pa. Ako naman. Bilis, bola. Bili, bantay. Ya, okay na? Isa pa. Ako. Bantay, Tan. Sinapak. O, bilis. Bantay, titira mo. Bantay dito, palpalin mo. Shoot.
Round 2. 2, 1. Miss mo na, Pan. Dan, ikaw nang miss. Kaya sumiti kita. Isa pa, miss ka pa. Labas yan, ah. Ulit, labas, labas. Ulit, labas. Okay. So, Balik mo sa akin. sa akin. Ay, sige, sa'yo pala. Na-shoot ba? Yan, paikot. Okay na yan. Palpal. Ano yung palpal yung ginagawa ko? Kaso, ikaw na. Sino bola? 1-0 ah. Bang. 0 ah. 2-0. 1. 1-0. Sino yun? Ako. Wala ka pang shoot. Meron. Ay, sige, 1-0. Ay, 2-1 pala. Jamoran. Hindi, okay na yan. Lapos na. Jamoran. Ano yan? Pinaglalaraan nyo. Sige. Ikot-ikot mo yan ah. Pinapaikot ko ma.